Terkadang kita dihadapkan dalam pilihan yang sulit, namun untuk sebuah perubahan yang lebih baik, keputusan tetap harus diambil. Setiap keputusan tentunya memiliki risiko, dan semua pilihan ada konsekuensinya. Oleh karena itu, buang keraguanmu dan tingkatkan keyakinan diri. Yang perlu dipastikan adalah pilihanmu dapat dipertanggungjawabkan. Jangan takut melakukan kesalahan. Kesalahan bukanlah akhir dari segalanya, tetapi awal dari pembelajaran yang berharga. Tidak semua orang akan menilai atas kesalahanmu. Mereka juga akan menilai bagaimana cara kamu bisa memperbaiki kesalahan tersebut. Sejarah membuktikan belum ada orang sukses yang tidak pernah melakukan kesalahan. Ketahuilah, hidup dengan melakukan kesalahan akan tampak lebih terhormat daripada selalu benar dan tidak pernah melakukan apa-apa.